Ағбандағы сөмен қадышыптың адының культура кінінді көздік залы бар. Андар уда постхолының аймық тоқыштар итшеткін қызлар, уда келпіршелар. Бұстарының тоқыштарын көзіп берірге, басқаларының шаяшыларын көріп аларға. Амды ұз қызыларының тоғынар пөліктің ұстық жүзі Светлана Покачакова, Наталья Ивановна Калчынаевының тоқыштарының танысша. Керік шіптер берші. Басқа-басқа оңдайының пүнгі күнге келістірі еділігін шазаншықтарының қары қалжа жоғы. Наталья Ағбандағы үйгірітшілер темнежің институты тосып, соқ жерлер зер тоғынырға барып сыша. Тоғынған ол ой неміз милиция тоғызынды. Докаға тұва дәстінірге келіскін. Наталья Калчынаева майор атға тұрысқан. Амды Ағбанда адвокат болып тоғынша. Оған андырғылық тоқысты болған епші кізі арысы дектір немес шазан шықтыр етіп бастан. Қынған керіктің айғыз қыны болғаны кізе ең шақсы тынық болшан озы. Баста апағуыны мен ежіме бергім. Бұлылық бағу 2000 жылды еділген. Амынды ергі-ергі монетір. Бұл монеті мұнды арабский что ли вязь, будто ижем нам хотел до браслет булган, и лотл паран, и пстан мархала разным дежурим, мина на попового итвском, и по монет ларги уже чу сазры час, мина лорды тоже перитвском, а на рамандовый схарах манда, вот озмайтком, по пстан традиционный паголар, а мин еще сагановском, он ага харманах ки базах ки сюрчатся. Мандах погочах то можно тох схадак из балага. Олулур не мес. И харман кильсе, харвун них ман и ах ки базах ман магат кильс вообще. И мин сах чем сигитых ман мин преда на киз вообще ман ага кунде, улю кунде день мес. Андага у чар вообще. Ну мин сах чем иди, мин ему дым же иди. А пасхи иткен немелер мин тох схадак из сюрчем, улур на эле тан чилтарах не мистер. Аңар аймақ басқы көңнехе, аймақ басқы немелдір. Еді бәлшім көсіршім, қайды чүрегеме жарыпше, қайды мен сақшым, еді еді бәлшім. Біздің жы культуру совсем басқы. Біз бірде ізіне түйінемесіз. Бағу бірде чонның чоғыл базы. Аңар біскен аданы артызығы. Сағынша біз бұл көздігінің көрген ұсқолы қызылар, мұнда керіктің айғызпанда қызылар, Наталья Калчынаеваның оқыз қыз жазан шықтар бұстарына етіп аларлар. Мұнда арнемі бірде жоғыл. Ағырын күлде отырып алып күмезек, любой епшенің, мен кажется, свободный тұз, особенно ғорытты, свободный тұзы бар, бисер сатылшы. Ал балыңар, балларыңа, бархыларыңара. Прайнима постан. Хазх, селек, турстры шутиры, полгана хакас ипшизнан, өнчу зағы болсын.